Aneuk nyoe lôn peugah saboh, saboh kali. Aneuk Teungku Chik di Tiro Muhammad Saman kan, nam agam saboh, oh, limong agam saboh inong. Jadi aneuk nyang keulimong nyoe Teungku Maid. Nyoe mat Teungku Maid, Teungku Maid. Teungku Maid nyoe na aneuk lhèe. Teungku Ma, nyang kheun Teungku Tu. Ha? Lheueh nyan Fatimah. Teungku Nyak Fatimah. Lheueh nyan Abdullah. Lhèe kan? Di Teungku Tu nyoe Abu Chik lôn, Abu Chik lôn. Nyak Fatimah nyoe nyak Wali. Nyak kawasan Tiro. Jadi, nyak lôn ngon Wali nyoe, abu lôn ngon Wali sepupu. Nah, di lôn nyoe aneuk abu. Jadi, lôn keu Wali abu aluhôi. Ya, jadi jadi meunyoe lôn peugah posisi pun lôn hana jabatan, tetapi karena nyoe syara jadi kiban di keluarga, keluarga rayeuk Tiro atau pi dari keluarga, kan. Meunyoe di Tiro, Teungku Hasan Menduri. Teungku Hasan Uma. Nyoe Tiro lôn turi mandum, nyoe lôn turi mandum, cuma bunoe. Nah, gobnyan ban damé jameun di gampông kan, sampai habéh umu di gampông, reubah bak Rieun, Batèe Wom, Teumèe Leubong. Ya. Ya. Bunoe nyoe mungkin nyoe jeuet off record, on record pih hana masalah. Ya. Jadi, meunyoe neubaca buku Yum Merdeka, mungkin dan jeuet neubaca buku Yum Merdeka, di sinoe na Geuchik Uma, Geuchik Uma Ibrahim. Geuchik Uma Ibrahim nyoe ayah Teungku Hasan. Ayah Teungku Hasan, Geuchik Uma, Geuchik Uma Ibrahim nyan, nyoe ayah Teungku Hasan, Teungku Hasan nyang kuasa Uma. Jadi, watèe ék u glé jameun, di Wali lakèe Abu Chik lôn peuék u glé, untuk ék u glé cit. Teungku Uma, Teungku Tu, Teungku Tu. Jadi, di Teungku Tu kheun lôn ka tuha, di han keumah ék lé. Jadi, geukirém geulantoe lôn Geuchik Uma. Geuchik Uma nyoe ureueng rumoh, ureueng rumoh cit harôh jak-jak rumoh. Jadi, ka jeuet, jadi watèe geujak Teungku Hasan keunoe u, oh, watèe ayah Teungku Hasan, Geuchik Uma geujak u glé. Jadi, aneuk Geuchik Uma nyoe mandum peutimang lé Abu Chik lôn. Maka Teungku Hasan nyoe meuturi that sabe rumoh lôn geuduek. Di Lhok Rheum, di Blang Kumoe. Jadi, meunyoe di Tiro, Teungku Lhok Rheum, Teungku Tu nyan masyhur nan, mulia nan. Jadi sampai Teungku Tu nyan abu-abu lôn. Tu nyan makna jih bahasa Aceh abu. Abu. Bahasa Aceh abu. Meunyoe geutanyoe takheun abu atau ayah bahasa Melayu, atau bapak bahasa di Jawa inan. Nyan bahasa Aceh tu. Ku bahasa Aceh cit. Du bahasa Aceh. Ku, tu bahasa Aceh. Cuma meunyoe tu biasa ureueng teungku-teungku ngui. Meunyoe ureueng biasa, lagèe Abu Tumin. Nyan Tumin nyan makna Abu Tu, Abu Min. Jadi dia kata Abu Tumin, dua-dua boh rek Abu Tumin. Padahai tu nyan ka Abu cit kan. Ya, ya. Ya, ka Abu, lagèe dua belah kubu lama kita. Ya. Jadi di Cuman, na lôn dengar-dengar kisah tentang Abu Tu peuék lam pesawat yue treun Hasan di Tiro. Nyan Hasan datreun geumo ureueng di Tiro. Nyan na lôn dengar-dengar cerita. Ipeuék lé tentara. La teu lam heli, geukheun, "Nyak Hasan, tawoe Nyak Hasan, hana lôn treun lé." Ya, nyan teuingat. Na dengar-dengar sampai noe. Na bak buku Yum Merdeka na meutuléh dah nyan. Oh, na meutuléh nyan, ah. Jadi meunoe cit na di lôn na buku-buku sinoe, lôn kalon sinoe bak nyoe, lôn salah lôn kagum beutôi sinoe na tulisan-tulisan wali nyang na sinoe. Jadi na pada boh buku meunoe di, le buku-buku bak lôn, tapi hana habéh mandum, tapi nyang na bak lôn biasa lôn kirém. Sebab dalam peukheun tentang peue-peue keujadian di Aceh atau peue mantong di Aceh nyoe hana meusé nibak peue ileumèe wali. Jadi buku-buku nyoe di sinoe geutanyoe nyoe ureueng Aceh bak nyoe lôn peugah. Watèe masa Perang Belanda jameun, Hikayat Perang Sabi nyang karang lé Teungku Imum, Teungku Chik Banting Pulu, nyang untuk jeuet perang Aceh, untuk seumangat perang. Untuk masa revolusi jinoe, donya baru jinoe, nyoe buku wali nyoe, buku wali nyoe, buku Teungku Hasan di Tiro sibagoe Hikayat Perang Sabi nyang untuk jinoe. Jadi, le that ileumèe sinan. Tapi meunyoe secara akademik nyang jeuet, tapi Sabab lôn kalon ubé na buku-buku lôn baca buku wali hana, tetapi oh na keu lagèe nyoe na geujak wali, watèe nyan wali ka sakét, ka proses sakét laén. Karena Teungku Hasan Tiro nyan hana maksum, hana keu lagèe Rasulullah, ha. Jadi na sakét, na tuwoe, Rasulullah hana tuwoe. Meulumpoe pintar Rasulullah, nyoe lumpoe hana geuh nyan, ya. Nyan maksum. Jadi nyoe wali na ada nyan, na sakét, na macam. Sebab peue sabab lôn peugah lagèe nyan, watèe lôn jaga wali di Banda Aceh. Nyan wali na pernah nyan ék bak gaki wali nyan teugeutôh ék bak gaki lôn nyang ueh nyan. Meumakna geuh hana maksum. Jadi ka peugah kon nyan, jadi ka sakét geuh nyan macam teugeutôh ék hana di. Jadi le peukara-peukara nyang payah geutanyoe apa, payah tateupeue peukara nyan. Jadi na buku-buku bak lôn, inoe na buku Masa Depan Politik Dunia Melayu, buku Yum Merdeka lam bahasa Aceh, tapi nyoe buku Yum Merdeka nyoe saboh göt, saboh maklumat untuk tanyoe tabaca nyan supaya geutanyoe, ureueng geutanyoe biasa meunyoe baca bahasa Aceh susah muphom. Padahai meunyoe bahasa Aceh wali, watèe phon-phon that, watèe lôn baca phon di lôn, lhèe goe lôn baca buku Yum Merdeka nyan baru lôn teupeue peue bak buku Yum Merdeka nyan. Karena phon that proses, peue kheun keseimbangan utak geutanyoe untuk teurimong bahasa Aceh nyoe sebagai bahasa ilmiah susah that phon-phon. Jadi watèe ka kayém tabaca, kayém tabaca, ka jeuet. Nyoe jinoe, alhamdulillah, di lôn hana peungaruh, hana peukara sapeue. Lôn baca bahasa Aceh, bahasa Melayu, bahasa Inggréh, nyan hana jeuet keu kendala dalam taterjemah peue nyang geupeugah lé wali. Ka. Jadi ka, pajit hal nyan seurapih lah sibagoe peue kheun. Jadi, dan jeuet peugah, jeuet peue, nyan Teungku Muzanna Tiro sebagai ajudan wali, lagèe nyan, Teungku? Ya, hana, di lôn hana. Lôn perkenalkan diri droen inoe sebagai. Oh, boleh. Boleh. Lôn peugah nyoe, di lôn kon ajudan wali. Jadi hana, di lôn hana kon ajudan, kon hana jabatan. Jadi di lôn nyoe leubeh gèt bèk peugah jabatan. Jadi deungon jok saban. Ureueng toe wali mantong. Hana, peugah mantong, lôn saboh garéh ngon wali, jadi bunoe mantong supaya nyoe background teupeue apa? Baik, dan dia lôn pakai nyoe, lôn pakai bak komputer supaya dia lôn sharing peue kheun screen. Biar nak kalah. Aneuk nyoe lôn peugah saboh garéh. Aneuk Teungku Chik di Tiro Muhammad Saman kan nam agam saboh, oh, limong agam saboh inong. Jadi aneuk nyang keulimong nyoe Teungku Maid. Nyoe mat Teungku Maid pun. Teungku Maid. Teungku Maid nyoe na aneuk lhèe. Teungku Ma, nyang kheun Teungku Tu. Ha? Lheueh nyan Fatimah. Teungku Nyak Fatimah. Lheueh nyan Abdullah. Lhèe kan? Di Teungku Tu nyoe Abu Chik Lôn, Abu Chik Lôn. Nyak Fatimah nyoe nyak wali. Nyak kawasan Tiro. Paléng Teungku Abdullah nyoe na teuingat Teungku Hanisullah nyang cedera, nyang paneuk ureueng Peurandok. Ureueng Peurandok Tiro, nyang cedera agaknya. Sampai umu ya gumpang. Na lôn ingat. Na cedera Teungku Hanisullah, nyan aneuk Teungku Abdullah nyoe. Nyan aneuk Teungku Abdullah nyoe, nyan aneuk Teungku Abdullah, aneuk teuleuet. Tapi na laén nyang di Gumpang pih na, di Garut pih na. Tapi nyang teuleuet nyoe mungken gampông tu, mungken Hanisullah nyan. Di gampông tu, nah. Jadi di sinoe, jadi nyoe lôn ngon wali nyoe, abu lôn ngon wali sepupu. Nah, di lôn nyoe aneuk abu. Jadi lôn keu wali abu aluh hôi. Ya, jadi nyan di, jadi meunyoe lôn peugah posisi pun lôn hana jabatan, tetapi karena nyoe syara jadi kiban di keluarga rayeuk Tiro atau pi dari keluarga, nyan. Terserah bak droen. Jadi, di lôn hana jabatan, sabab tapubuet nyoe memang awai di Malaysia na sibagoe anggota Biro Penerangan Aceh Merdeka, Aceh Sumatera Merdeka. Jadi lah penyebutan kita yang begitu Aceh Sumatera Merdeka di Malaysia awai na. Jadi di sinoe peue kheun dudoe hana. Atau di Amerika, di Amerika meunoe jeuet cit, lôn beukah na galak keu beukah, tapi awai, tapi hat bèk neuboh cit, leubeh bèk neuboh, ya. Informasi. Lôn peugah keluarga mantong tu. Keluarga mantong. Semangat leubeh cocok keluarga. Nah, keluarga jeuet, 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 jeuet. Ya. Salah sidroe. Salah sidroe. Salah sidroe.